Hello, nyob zoo. Hnub no huab cua zoo heev, hnub no tshav ntuj nrig. Tab sis neeg sib sib vim yog muaj kab mob neeg tsis kam tawm. Lawv ntshai tsam kis mob ces lawv yuav zaub mov ntau ntau cia hauv vaj tsev ces lawv nyob noj, noj tas pw, noj tas pw, noj tas pw xwb. Tab sis lawv tsis nco qab tias muaj ib co khoom tseem ceeb yog ib yam li huab cua los yog oxygen, ib yam li exercise kom nej tej hlab ntsha ntawd roj ntsha khiav zoo, ib yam li nej tuaj tiv tshav no kom nej tshav ziab me ntsis, nej lub cev ua cov tshuaj vitamin D rau nej thiab. Muaj peb yam tseem ceeb nyob rau nej lub neej, tej zaum nej tsis ceev faj txog los tej zaum nej tsis paub los yog tej zaum nej paub nej ceev faj tab sis tsis muaj neeg tham tawm, ces kuv yuav tham me ntsis. Peb yam tseem ceeb ntawd mas nws yog tseem ceeb tshaj nyiaj thiab kub lawm na. Tos kuv tias tseem ceeb tshaj nyiaj thiab kub no mas yog nej muaj nyiaj muaj kub npaum cas nej tuag nej coj tsis tau mus. Tab sis peb yam no mas nej pluag npaum cas los yog nws yuav cawm nej txoj sia nyob, nej yuav tsum khwv tau nyiaj tau txiaj tau kub yom. Yam ib tshaj plaws ces yog cua na, oxygen. Cov cua no mas yog nej tsis tau cov cua no no ces raws li kev tshawb phawb los mas 3 nas this xwb nej tuag na. Nej tsis ntseeg tias tseem ceeb no no mas nej sim, tab sis kuv xav kom nej txhob sim ntev ntev, nej tuag kuv tsis lav nej thiab na. Nej pos qhov ncauj, nej ntsaws qhov ntswg tib si, nej uv tsis nqus cua seb nej mloog seb zoo li cas xwb mas. Kuv xav tias nej nqis uv li 1 nas this tej ntawd xwb, nej uv tau 1 nas this nej ntsia, nej mloog nej lub cev seb zoo li cas xwb mas. Ok, yam tseem ceeb tshaj plaws ntawd ces yog cua lawm. Yam thib ob ne yog dab tsi? Yog dej. Ua cas dej ho tseem ceeb? Vim yog tias nej lub cev qhuav ces nej tuag thiab xwb na. Dej yog nej lub cev ces nws ua kom lawv tias homeostasis, nej lub cev kub heev los yog txias heev ces dej yog cov ua kom nej lub cev stable ntawd thiab nws yog cov qua mus rau nej cov ntshav. Es nej muaj lub cev muaj ntsev, muaj ntshav muaj dej ces nws thiaj ntws tau rau ub rau no. Nej lub cev qhuav ces nws mus tsis tau ntawd thiab nws kuj lim khib nyiab tej ntawd thiab nws kuj ho ntaus cov khib nyiab tawm ua zis tej ntawd yom, dej na. Ces los mus poob rau thib peb ces mas yog zaub mov. Ces zaub mov no mas nws tseem ceeb rau qhov koj yuav tsum noj mus yug koj lub cev xwb. Tab sis mas yog koj tsis muaj cua ces 3 nas this koj tuag lawm, koj tsis muaj dej ces 3 hnub koj tuag lawm. Yog koj tsis muaj zaub mov no ces 3 vas thiv koj mam tuag. Ces yog ntawd zaub mov twb tsis tseem ceeb npaum dej, dej twb tsis tseem ceeb npaum cua lawm. Ces yog li ntawd ces nej yuav tsum xyuas kom ib, nej tau cov cua, huab cua zoo oxygen, ob, haus dej kom txaus txaus, peb, noj zaub mov kom muaj txhua yam yug nej lub cev.